ma mula ni gondang, serser ma mula ni tortor. Sise do mula ni hata, sungkun do mula ni uhum. Asa aek ni julu ma tu aek ni jae, mardalan tu sampuran. Ala naung mulanta nama amangboru na naung mangkatai. Sonari pe amangboru, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Barisbaris ni gaja di rura ni Pangaloan. Molo marsuru raja na ingkon do oloan. Molo so nioloan, olo ma iba agoan. Alai molo nioloan, tamba ma pansarian, tamba ma pansamotan. Asa binsar ma mata ni ari, poltak mata ni bulan. Naeng mulanta ma antong rajanami mangkatai, hupasahat hami ma pinggan panungkunan. Di hamu borunami, pasahat hamu pinggan panungkunan on. Tampukna i pasahat hamu tu hulahulanta i. Jadi mauliate ma di hamu amangboru. Gabe tulang. Dison dipasahat hamu tu hami tutu pinggan pasu na hot di hundulanna. Asa anggiat ma tutu asi roha ni Tuhan di saluhutna, hot ma sude angka na sinangkap ni rohanta. Emma tutu. Jadi di atas ni pinggan pasu on, adong dibaen hamu amangboru parbue sakti siriburribur, manang parbue sipir ni tondi. Anggiat ma santi madingin, santi matogu, marobot maribur ma sude pinomparta, matangkang ma na laho gabe juara. Emma tutu rajanami. Asa nuaeng pe amangboru. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi, lam tu gandana ma nang siadongan. Emma tutu rajanami. Di atas ni pinggan pasu on laos adong dibaen hamu napuran tiar, hasoloman ni angka raja. Asa napuran dairi tu gambir ni Angkola. Di bibir do antong daina, di tolonan do tabona. Nuaeng pe amangboru, dohonon ma songon hata ni situatua. Napuran tanotano, rangging masiranggongan. Nang pe badanta padaodao amangboru, tongtong ma tondinta na laho masigomgoman. Emma tutu rajanami. Laos dison dipasahat hamu tanggotanggo na bolon songon patoguhon, i ma taringot tu partuturanta, na hot ma hita marhulahula marboru, jala hot ma hita na laho manjalo pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Jadi asa dison muse dibaen hamu amangboru ringgit sitio soara. Ringgit ma on digoari di Malaysia, rupiah ma on digoari di Indonesia, na tinompa ni pamarenta. Sipasonang roha ni angka natorop, nang songon i angka raja, sihajutan ni angka inanta soripada. Asa dohonon ma tutu, tu sanggar ma porik, tu lubang ma satua. Asa horas ma pardalandalan, mangomo ma nang partigatiga. Emma tutu rajanami. Jadi nuaeng asa hugabehon hami jo, i ma songon pinggan panungkunan on amangboru. Ulaon raja i ma. Jadi di hamu pargonsinami, saursauri hamu amang di angka pangkataionnami tu raja ni hulahulanami marga Raja Gukguk. Jadi dison hita nuaeng sian pinompar ni ompunta. Jadi dos do rohangku, on hupasahat ma tu pinompar, songon uang panggabean tu pinompar ni ompunta Ompu Palti. Babiat so sunggolon nang tahan diaji. Jadi ho ma na laho mambagian songon uang panggabean. Jadi di hamu sude pamoruonnami, boru, bere dohot ibebere, on ma uang panggabean tu hamu. Jadi di hamu parlopes, hamu ma annon na laho manggabe, na laho pabagibagihon tu sude. Jadi di hita protokol, di hamu protokol dohot parsinabung. Ala hera sada nama on, dos ma hita, annon ma tabagi ate. Na uli ma. Amangboru. Gabe tulang. Molo adong hulhulan, adong ma nang hasoli. Molo nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan, pasahatonnami ma tu hamu pinggan pangalusi. Gabe tulang. Hupasahat hami do sada. Asa sada ma rohamuna na laho mangalusi sungkun ni hami hulahulamuna. Di hamu. Jadi di hamu parlobas nami, pasahat hamu ma tu amangborunta. Mauliate ma raja nami. Ogung sabangunan ma inna ulaula ni pargonsi. Nunga hupasahat hami pinggan panungkunan, mulak ma antong gabe pinggan pangalusi. Jadi di hita pe na mardongan tubu, asa sada ma rohanta songon na mangalusi sise sungkun ni raja ni hulahulanta, raja i Raja Gukguk. On ma songon pinggan pangalusi, tapasahat ma ate tu uluan ni punguanta. Uluan ni punguanta Toga Sitiak se-Kota Madya Batam. Las sude ma hita manjalo na ate. Sada ma rohanta ate, pinasahat ma tu amanta ketua umum. Jadi molo on annon rap mamparsaulihon ma hita ate. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma raja nami, uduti raja i ma. Jadi nuaeng amangboru, mangkatai ma hita. Gabe ma di hita angkup ni na horas tumpahon ni amanta na martua Debata. Gabe tulang. Nunga bosur hita tutu mangan indahan las. Sagat hita na manganhon juhut. So buat hita tutu marhite aek sitiotio. Disi do tong langgina, isi do anggona. Disi do daina, disi do nang tabona. Sirsir do nang sirana, hona do nang asomna. Mandoit nang andalimanna. Asa asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Asa pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili jala sipaneang holiholi. Emma tutu raja nami. Amangboru, molo nunga dibuka laklakna, haidahan ma unokna. Molo nunga dibuka hatana, haidahan ma nidokna. Nuaeng pe amangboru, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidok ni situhu ni sipanganon, i ma naung pinatupamuna i. Mauliate ma raja nami, mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Debata pardenggan basa sigomgom nasa pangisina. Nunga hundul hita di amak tiar, tapahombar ma tu tiar, asa tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan, nang pe hita hundul di karosi na maratur. Raja nami, raja bolon, nunga manungkun be tong raja i, di situhu ni sipanganon masak nang taparsaulihon i. Raja nami, dohonon nami ma tong songon hata ni situatua, marbau tanduk ma inna marbau holiholi. Godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Asa pamurnas ma i tu daging, marsaudara ma i tu bohi. Sipasindak panaili ma tong i, sipaneang holiholi. Asa dohonon nami ma raja nami, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na pinatupa nami raja nami, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Raja nami, raja bolon, nunga taruli hami di sipanganon. I ma marhitehite na pinasahatmu tu hami. Dengke na mokmok, dengke sitiotio, dengke saur, dengke simudurudur, dengke sahat. Raja nami, raja bolon, pintapinta nami ma tu Amanta Debata marhitehite hamuna raja ni hulahula nami. Asa tio ma tong mual sidapotonon ni anakkon nami dohot parumaen nami tu joloan ni ari. Marudurudur ma nasida sauduran tu dolok tu toruan. Suang songon i ma tong, asa sahat ma panggabean, saur ma nasida sahat tu na saur matua. Raja nami, raja bolon, disi do gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do tabona, sirsir ma tong nang sirana, hona nang asomna, tandana ma nang andalimanna. Dohonon nami ma tong songon na nidok ni situatua, asa bagot na malhalto ma na diagatan di robean. Horas ma hami raja nami mamanganhon sipanganon na pinatupamuna i. Sai martamba ma di hamuna tangiang nami singkat ni na mangalean. Raja nami, raja bolon, nunga manungkun be tong raja i. Tettek do inna mula ni gondang, serser ma mula ni tortor, sise ma mula ni hata, sungkun mula ni uhum. Di na manungkun ma tong raja i, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana jala dia nidokna. Ranting ni bulu duri manjait marsijaotan, siangkup ni hata na uli panggabean parhorasan na naeng sihatahonon nami raja i, sigabegabe, sihorashoras do na nidokna. I ma sitangkasna raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami, ba panggabean parhorasan dope. Hape, asa anggiat ma asi roha ni Amanta Debata, anggiat ma saluhut hita liat gabe, liat horas. Asa dohonon ma hata songon didok ni umpama. Olo ni puli di dolok ni Sitapongan, manang tu dia pe hamu mangalangka amangboru, Sai dapotmuna ma na umuli, laos dapotmuna ma nang angka pangomoan. Emma tutu, raja nami. Ia marangkup do na uli, mardongan do na denggan, siangkupna tutu, amangboru, tampak ma i songon na hundul, hundul ma i songon na mardalan. Siangkup ni na on, asa dohonon nami tangkas uju Purba, tumangkas ma uju Angkola, tangkas ma hita maduma, tumangkas ma hita na mamora. Sitangkas ni panggabean parhorasan i, asa tangkas ma hatahon hamu, amangboru. Gabe jala horas ma, raja nami. Dohonon ma antong songon hata ni situatua. Asa las roha nami di hami pamoruonmuna, asa tangkas ma uju Purba, tumangkasan tu juan Angkola. Asa tangkas hita maduma, tangkas ma hami, raja nami, marboaboa. Raja nami, raja bolon, di na sogot manogot ni ari, ro do hami, raja nami, mandapothon bagas ni raja i. I ma, raja nami, na naeng mangalap boru ni raja i na gabe parumaen nami. I ma na rap hita na sogotan patupahon, i ma sibuhabuhai. Laho mamuhai na uli, mamuhai na denggan ma i, raja nami. Pintapintanta, tangiangmu, tangiang nami ma i, raja nami, tu adopan ni Amanta Debata, asa tiur ulaonta di bagasan sadari on sahat tu na mangujungi. Raja nami, marudut tusi, laos taudurhon do anak dohot boru ni huria i. I ma antong ianakhon nami na gabe helamuna, borumu na gabe parumaen nami. I ma tu bagas joro ni Tuhanta, laho manjalo pasupasu pardongansaripeon i sian naposona. Raja nami, raja bolon, nunga tung denggan, nunga tung tangkas dijalo anak dohot parumaen nami pasupasu ni Amanta Debata, nunga hot be di parsaripeon ni nasida. Alani i, amang raja nami, di hamu raja ni hulahula nami, raja i raja gogo, asa dohot ma hamu, amang, di na laho mamasumasu anak dohot parumaen nami. Asa tong di bagasan partingkian on pe, songon na nidok ni natuatua, molo binuat singkoru, binaen ma i tong i tu samotsamot. Molo ianakhon mambuat boru, tangkas ma i pasahaton sinamot. Raja nami, raja bolon, na pasahathon somba ni adat, somba ni uhum nami ma hamu, hami Raja Sitinjak tu hamu, raja ni hulahula nami, marga Rajagukguk. I ma sitangkasna, raja nami, sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan, na marhata sinamot ma hita di bagasan partingkian on. Sidok boti ma, raja nami. Mauliate ma, amangboru, nga dipaboa hamu tutu. I ma di ari sadari on, i ma na gabe songon pasahathon somba ni uhum dohot somba ni adat hamu tu hami hulahulamuna, sarupa do i nang sian hami annon tu hamuna. Nuaeng pe, amangboru. Gabe, tulang. Di piga ma horbona, piga lombuna, piga sadia masna, sadia godangna, asa tariashon amangboru ma, asa tangkas huboto hami. Gabe ma jala horas, raja nami, tulang na burju. Toho ma i antong i pangidoan ni raja i. Dia ma horbona, dia ma hodana, dia ma lombuna, dia ma rantiti mas, suang songon i perak dohot sere. Raja nami, raja bolon, marsomba ma hami, raja nami, tu adopan ni raja i. Ala tangkas do huboto hami barita ni lampedang mardangka bulung bira, barita ni haburjuonmu marboru, tarbarita do i hot sahat tu tingki on, sahat tu dia pe nang tongtong do i di bagasan las ni roha. Raja nami, raja bolon, molo pe annon sisahali manompahon hami, raja nami, songon pahimbulhon songon parsimporaan ma i, raja nami, sisahali mangkatahon ma hami, raja nami, naung i ma hodana, i ma horbona, i ma rantiti mas, hupasahat hami ma i tu rupia na sinetak ni pamarentanta. Sidok boti ma, raja nami. Hatahon hamu ma, amangboru. Marhite rupia hatahon hamu, sadia sipasahatonmuna i, asa tor tangkas hatahon hamuna. Mauliate ma, raja nami, di hamuna, di hita na mardongan tubu, suang songon i di hamu raja ni dongan sahuta nami, tarlumobi ma di hamuna horong ni hulahula nami, tulang nami, raja nami, raja bolon. Ia sinamot ni boru ni raja i na naeng sisombahon nami, tongtong sisahali manombahon ma hami songon hibul ni parsimboraan. Tongtong sipasahaton nami tu raja i, na naeng sihatahonon nami ma, raja nami. Hatahon hamu, amangboru. Gabe jala horas ma, raja nami. Ia sinamot ni boru ni raja i, godangna 30 juta ma, raja nami, rambu pinudun ulaon sadari. Alai, raja nami, tangkas do annon hamuna, molo suhi ni ampang na opat i, tangkas do i pasahaton nami. Suang songon i nang angka pangalambungina, Ulaon sadari raja nami, suang songon i nang angka panandaon i, tangkas do hamu luhutna nang tandaon nami. Raja nami, raja bolon, i ma sitangkas ni songon sinamot ni boru ni raja i. Alai raja nami, di tingki hita na ro hami marhata sinamot, nunga hupasahat hami raja nami 25 juta. Sadari on ma antong di mata ni ulaon, pasahaton nami ma antong i 5 juta nai ma sipasahaton nami tu adopan ni raja i songon panggohi sinamot. Sidok boti ma raja nami. Mauliate ma amangboru, i do tutu sitangkas na uli sitangkas na denggan. Nuaeng pe amangboru, asa boi hutaremarhon hami tu hulahula dohot tulang nami. Asa naung gok panggabean gok parhorasan. Gabe tulang. Sonari pe amangboru, gohi hamu ma na hurang gok. Mauliate tulang. Jadi di hita asa tapasahat tu hulahulanta songon panggohi ni sinamot. Ajudan nai unang lupa hamu amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Ajudan ni si Sambo 18. Jadi Jadi di hita na mardongan tubu, suang songon i nang ina, asa naeng pasahathon ma hita songon sinamot ni parumaenta tu raja ni hulahulanta, raja i raja gokgok. Asa dison ma hita. Amang pargonsi nami, partarias na malo, parindahan na sunsum, parlompan na tabo. Naeng ro ma hami Raja Sitinjak mandapothon hulahula nami raja i raja gokgok pasahathon sinamot ni parumaen nami. Asa baen damang ma musik na hombar tusi. Jadi raja nami, di hamu horong ni hulahula nami, raja i Raja Hutasoit, raja nami raja bolon. Tangkas nga dibege hamu, i ma songon sinamot na hujalo hami songon tuhor ni beremuna, songon na nidok ni natuatua. Andalu ma imbahen duda, anduri do i pamiari. Hamu do na laho gabe raja paniroi, na laho gabe raja sisungkunon nami. I ma songon boaboa tu hamuna, 30 juta ma songon sinamot hujalo hami paniroion sian hamu hulahula nami raja i Raja Hutasoit. Mauliate amangboru, toho do tutu i parsangapi hamuna do hami raja ni hulahulamuna. Alai didok roha nami nian amangboru, jumolo ma jo hamuna na mardongan tubu marsipangasangapan, pasahat hamuna tu dongan sahutamuna, baru pe tu hami raja ni hulahulamuna na niontangmuna. Songon i didok roha nami amangboru. Jadi mauliate di hamu raja nami, di hamu raja ni huta nami. Tangkas do jala rap do hita, i ma na di tonga ni joronta, di tonga ni bagasta. Jadi godang ni sinamot 30 juta. Nga tangkas be dipasahat pamoruon nami, i ma raja i Raja Sitinjak. Asa ajari hamu hami raja ni huta nami. Mauliate ma di hamu hasuhuton bolon nami. Ala toho do tutu sada ulaon do hita, uli ma roha nami sian dongan sahuta, boti ma. Jadi songon i nang di hita na mardongan tubu pinompar ni ompunta raja i Raja Gukguk na sangap i. Rap mambege do hita i na marpudun saut do salo. Jadi sonari nga dipasahat pamoruonta i ma Raja Sitinjak songon manggohi na hurang gok 5 juta nai. Ia godang ni sinamot 30 juta. Boha, dos ma tahinta, sisada roha ma hita ate. Gabe ma jala horas. Jadi nang di hamu pamoruon nami bere dohot ibebere. Ia tuhor ni paribanmuna i, Tangkas hamu pe nga iboto hamu i 30 juta. Jadi ro nasida amangborunta sadari on manggohi sude saluhutna. I ma sinamot naung nihataan. Mauliate ma di hamuna ate. Gabe ma. Jadi mauliate ma. Raja nami raja bolon di hamu. Raja i Raja Hutasoit hulahula nami. Nunga mangaliat be hami raja nami. Ai anggo nangkin maksud tu jolo parjolo hormat hamu angka raja i. Baru asa hami raja ni huta pe sisada anak sada boru do hami. Ia godang ni sinamot ni beremuna i, raja nami, 30 juta. Manjalo paneroan hamu raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru. Balga do hape dijalo hamu sinamot ni bere nami sian hulahulamuna marga Rajagukguk. Basa anggiat ma gabe rumah tangga na denggan marsogot bere nami tu joloan on. Ba sitolopi na uli na denggan ma hami amangboru. Boti ma. Jadi songon i ma nang di hamu tulang nami, tulang na burju. I ma Manik manang Silau Raja. Ra nunga dipabegebege hamu ia godang ni sinamot. Tu ibe sian ibeberemuna godangna 30 juta. Manjalo paneroan hami tulang. Mauliate ma raja ni amangboru di na manjalo paneroan hamu sian hami tulangmuna Manik. Molo sian hami tulangmuna Manik, ala nunga nungan mardos ni rohamuna di ari na salpu sahat tu ari sadari on. Molo nung las rohamuna nang dohot ma hami marlas ni roha, sidok boti ma hami raja ni amangboru. Mauliate tulang na burju. Jadi songon i ma di hamu bona tulang nami nang bona ni ari nami. Sisada hata ma hamu raja nami, nunga tangkas ra ibege hamu. Ia sinamot ni pahompumuna i 30 juta. Manjalo paneroan hami sian hamuna. Gabe jala horas ma di hamu amangboru nami. Nunga pe tutu tangkas iboto hami, ibereng hami na masipaolooloan do hamu dohot raja ni pamoruonmuna, raja i marga Sitinjak. Hami pe tutu sian horong ni hulahulamuna, sian ginjang sahat tu toru, tarlumobi hami bona tulang. Las ma roha nami, ba gabe jala horas ma, boti ma. Mauliate di hamu bona tulang nami. Songon i ma di hulahula na marhahamaranggi. I ma raja i Raja Sitinjak, raja i Raja Silalahi, raja i Raja Bagariang, raja i Raja Sirait, nang raja i Raja Nainggolan. Raja nami raja bolon, sisada pangalusi hamu. Ia godang ni sinamot ni, i ma songon beremuna godangna 30 juta. Baen hamu paneroan tu hami raja nami. Mauliate ma di hamu. Ala naung itariashon hamu do sinamot ni bere nami tu hami hulahula na marhahamaranggi. Gabe jala horas ma sian hami. Boti ma. Mauliate ma di saluhutna hulahula, sisada hata ma hamu ate. Nang pe amangboru, dos tahinta. Gabe tulang. Tu dia ma hita mangalangka, manang bontis ma songon parsuan jolo udur-udur, asa so tarhaidahan. Udur-udur ma. Boha amangboru? Gabe tulang. Langsung ma hita tu suhi nampang na opat. Gabe tulang. Santabi di mobil Xenia putih BP 1480 IJ, mohon digeser. Ada mobil yang mau keluar. Mauliate. Jadi tulang, pangidoan nami nian, nga hupasahat hami sinamot ni parumaen nami tu raja i, jolo digabei raja i ma jolo gabe jala horas ma sian hami. Tarsongon i ma nian raja nami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru. Gabe tulang. Di sude tutu naung pinasahatmuna tu hami. Asa asi ma roha ni Amanta Debata, sai martamba-tamba nang paradongan di hamuna. Di siala ni i, hugabehon hami ma saluhutna sinamot naung pinasahatmuna tu hami. Antar songon i ma songon sian hami, i ma hulahulamuna. Nuaeng pe marudut ma hita amangboru. Gabe ma tulang. Mardalan ma hita tu suhi ni ampang na opat. Uduti raja i ma. Jadi mauliate ma di hamu. Gabe tulang. Adong lupa amangboru hape. Olo tulang, olo raja nami. Ai sipata songon on do angka na tua-tua. Olo tulang. Nangkin nga gok nian ate. Alai molo didok na tua-tua sagok panggabean. Ai manggohi naung gok hape ndang dipasahat hamu dope. Panggurgurina do tulang. Manggohi naung gok. Nunga gok be nian tulang. Nangkaning adong do pangalambungina baen hami panggurgurina nama. Molo kapala suku i ajudan do i. Sonari asa gok panggabean gok parhorasan. Gohi hamu ma naung gok. Gabe, gabe jala tulang. Jadi boru nami pasahat hamu, pintor baen ma tu kantung i raja i. Ai i do amangboru, ndang ala ni godang da. Gabe tulang. Asa tambun panggabean tambun parhorasan. Emma tutu. Alai songon dope songon protokol. Gabe, gabe. Pasahat hamu tambu-tambunna. Gabe raja nami. Asing do ate ingkon rata, asing do saur kol ate tulang. Asing do parhata, asing protokol raja nami. Bah, gabe jala horas, gabe jala horas. Pasahat ma raja i. Jadi. Mauliate ma tulang. Las ma roha ni raja i. Uduti raja i ma. Amangboru. Molo tung adong na silap, angka silap na uli na denggan. Gabe, gabe. Paundali tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami raja i marga Sitinjak. Gabe tulang. Nuaeng sahat ma hita tu panandaion na mate. Gabe, gabe, gabe tulang. Jadi panandaion sahat ma hita parjolo tu suhi ni ampang na opat. Parjolo pasahat hamu ma tu pamarai. Tu pamarai. Tu pamarai. Tu sijalo bara, sijalo bara. Tu dia ma hasahatan raja nami? Pintor balga-balga do baenon nami asa tamba pasu-pasu, tamba pansawalian, pansamotan di hami raja ni pamoruonmuna. Tangkas baen amangboru da. Tangkas, apala sitangkasna do i raja nami. Ate raja nami, tangkas do baen hami ate. Boha marsuara raja i, tangkas do baen hami amang kan. Tangkas. Pasahat hamu ma, tanda hamu ma simandokkon nami. Tu simandokkon. Pasahat hamu. Pasahat hamu. Dia ma tulang simandokkon. Simanggokkon. Goari hamu ma tulang goarna asa pintor unang sai marsibali-balian. Raja nami ndang na mangajari. Tu suhi ampang ma. Tu suhi ampang namboruna manang na pariban. Tu dia ma hasahatanna raja nami? Ai dia. Gabe, gabe jala horas. Uduti raja i ma. Suang songon i ma nang tu hulahula nami tulang ni parumaenmuna, tu hulahula nami raja i marga Hutasoit. Di hamu hulahula nami, molo tung ro pargellengonmuna, pargellengon nami laho mandapothon hamu sian panandaion sian suhi ni ampang na opat i do tulang. Annon partingkianna pasahaton nami do tu hamu hulahula nami raja i marga Hutasoit. Molo tung ro pe pargellengon nami raja i marga Sitinjak sian suhi ni ampang na opat i ma i. Ro ma hamu amangboru. Gabe, gabe tulang. Pasahat hamu tu tulangta, tulangta Hutasoit. Gabe jala horas ma tulang. Las ma roha ni raja i. Gabe ma, mauliate. Manguduti, ala ro do ompung ni parumaenmuna on. Gabe, gabe tulang, pargonggom. Ompung, pargonggom, ompung. Pasahat hamu ma. Asa tamba. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Apala idokkon parsinabul nami nangkaningan tu ompungna. Anggo sebenarna nian hera parpudian dope ompungna i. Alai nga parigoari dua ia parumaenmuna on mangolu dope ompungna suhut. Gabe tulang. Alai ompungna boru na mana na hurang sehat na so boi ro son. Jadi anggo songon di huta nami amangboru, mungkin ra, ai adong hamu sajanji raja. Sajanji raja do hami raja nami. Marsibotoan do i adat i dohot muara. Gabe, gabe amang. Nga tangkas diboto hamuna, ia jambar ni ompung on, pasahat hamu ma jo jambarna, ompung suhut. Ompung suhut raja nami. Baik. Ima. Di dia ma raja nami? Gabe ma. Sai tu ganjang ma umur ni ompung nami ate. Gabe ma. Suang songon i ma nang di hamu hulahula nami Hutasoit. Tangkas diboto hami do angka tulang. Ia ompung ni beremuna on sehat dope jala ro do tu ulaon on. Molo tung hamu pe annon na mangigil jambar ni ompung Abao, didok roha, uli ma rohanta ate. Hutasoit. Ingkon hami do manggorahon. Jadi di hamu amangboru nami, ala memang dison do ompung baona ro do dison. Jadi ala nga digorahon hamu, na uli na denggan ma i. Nian sebenarna annon hian pe nian maksud nami sekalian panandaion tu tulang. Alai molo na gabe ingkon pasahatonmuna saonnari songon panandaion tu ompung baona, ba na uli na denggan ma i. Boti ma. Maksud tu tulang, molo dung pasahat hami annon tu hamu taringot panggorahon on, laho hamu ma mangigil jambar ni inang baongku. I do, gabe jala horas. Ala naeng ro nama hami pasahathon. Tintin marangkup tu haha parhundul nami marga Sitompul. Baen hamu ma jo gondang na hombar tu bariba i. Di partingkian on, ro do hami marga Rajagukguk dohot pamoruon nami marga Sitinjak. Tangkas ma tutu di na pasahathon angka silas ni roha. Dison dijalo hami do songon tuor ni borunta, tangkas ma hita ala sisada boru, sisada anak. Di hamu haha parhundul nami marga Sitompul. Dison pe haha parhundul, godang do dijalo hami sinamot ni borunta i. I do las ni roha nami. Alai marbagi do na godang, marbagi do na otik. Sisada anak, sisada boru do hita. Nata pe na dison parpadananta, di na laho haha parhundul nami na gabe laho manjalo tintin marangkup. Di las ni roha nami di partingkian on, molo tung songon on pe na boi tarpasahat nami tu hamu haha parhundul nami marga Sitompul, songon sinamot ni borunta, las ma roha ni raja i. Boti ma hupasahat nami, boti ma pasahaton nami on. Dison ma pasahatonna. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na denggan, di ari na tiur sadari on, na marlas ni roha ma hita saluhutna. Tarlumobi ma antong di hamu ampara sidoli nami raja i, Rajagukguk. Gabe. Nunga dipasahat hamu dison tu hami pinggan pasu na marisihon ma on sinamot na godang i, naung dijalomuna sian pamoruonta marga Sitinjak. Jala nunga dison dipasahat hamu tu hami songon jambar tintin marangkup. Suang songon i dohot nangkaning naung dipasahat hamu jambar juhut tu hami ampara sidoli parhundul nami. Asa dohonon nami ma songon nidok ni situatua: Asa bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma antong hami marga Sitompul na manjalo, lam tu gandana ma di hamu na mangalehon. Emma tutu. Di apala partingkian on na marpadan ma di hita ampara sidoli. Gabe haha doli. Mamungka di dia sadari on, adong hata ni natuatua na mandok: Ompunta na parjolo martungkothon siala gondi, na pinungka ni na parjolo ihuthonon ni na parpudi. Emma tutu. Hot pe ninna jabu i, hot ma i margulanggulang. Manang sian dia pe antong berenami on mangalap boru, sai tong ma i boru ni tulang. Emma tutu. Ia molo tung adong pe di angka di hita siulaon silas ni roha, nang songon i angka ulaon habot ni roha. Ia molo hami di jolo, hamu ma nang di pudi. Gabe tutu. Ia molo hamuna di jolo, hami ma di pudi. Asa sahat ma antong songon nidok ni situatua, naung sisada boru ma hita. Apala di partingkian on maradophon pargellengonta marga Sitinjak. Ima tutu. Asa i ma sitambar tua parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, luhut ma hita di parorot. Ima tutu. Bulung ni na martampuk, bulung simarlasuna. Nunga hujalo hami dison jambar tintin marangkup, saonnari pe antong pasahatonnami ma hata pasupasuna. Andorang so hupasingkop annon abangku, parjolo ma abang pasahat hata pasupasu tu berenta, suang songon i nang tu borunta. Dung i pe annon asa hupasingkop. Mauliate ma di anggi niba. Mauliate ma tutu tapasahat tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa. Apala di basa tingki on, ala dilehon do di hita tingki na denggan, boi hita marpungu marlas ni roha. Tarlumobi ma di bagasan tingki on naung manjalo parbogason, pasupasu parbogason sian huria ni Tuhanta marhitehite naposona. Anggiat ma di ho bere Roy dohot di boru niba, di bagasan tingki on naung manjalo pasupasu ho bere sian tongatonga bagas joro ni Tuhanta. Gabe sada keluarga na denggan ma ho tu joloan ni ari on. Da bere da, dohot boru niba. Songon na nidok ni anggi niba nangkiningan, tung sian dia pe berengku mangalap boru, na boru ni tulang do i. Ate bere da, anggiat ma ditangihon Tuhan. Di tingki na ro ho bere tu bagas ni tulang, parmisi. Tangkas do tangiangkon hami, asa anggiat gabe sada keluarga na denggan ho tu joloan ni ari on, rap dohot boru nami on. Da bere da, nang suang songon i ma di ho boru. Toho do ho boru Rajagukguk. Alai molo di bagas nami marga Sitompul, boru Sitompul do ho da boru da. Jadi bapamu indang holan marga Rajagukguk. Molo di bagasan tingki on mulai sisadari on, na dohot do hami gabe bapamu marga Sitompul. Anggiat ma gabe sada keluarga na denggan hamu tu joloan ni ari on, tumpahon ni Tuhanta pardenggan basa. Asa songon nidok ni hata ni natuatua, bintang na rumiris ombun na sumorop. Anak pe tung riris, boru pe tung torop. Emma tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean, leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean tu parhorasan. Mauliate ma, simpuli anggingku ma. Jadi mauliate ma tutu. Alai saotik porlu patoranganku tu ho bere, tintin marangkup. Radi ninna roham aha do tintin marangkup on? Tarlumobi di ho borungku. Tintin marangkup di parpadanan nami saonari marga Sitompul dohot marga Raja i Rajagukguk. Na marlapatan borungku na burju. Ia molo ro ho marsogot tu bagas nami marga Sitompul, boru Tompul ma ho borungku. Ia molo di bagasmuna hamu boru di Rajagukguk, boru Rajagukguk ma hamu goranmuna. Na marlapatan disi, molo adong di pardalanan ni keluarga na naeng sidalananmuna, na hurang lobi di parange ni berengkon tu ho boru, unang laho ho tu marga Rajagukguk mangalualu. Tu dia do ho ro? Tu hami marga Sitompul bapam. Bapa, songon on didok beremu na i tu ahu dibaen holong ni rohana. Hami ma na pasingothon bere nami si Roy on da boru da. I do lapatan ni tintin marangkup. Sisada ulaon ma hami dohot marga Rajagukguk maradophon marga Sitinjak. Di las ni roha nang songon i di habot ni roha. Dainang ma pangintubu, hami ma painundun. Asa dohonon ma songon nidok ni situatua, poltak ma bulan tula, binsar mata ni ari. Tubu ma di hamu anak dohot boru na malobos sari, jala anak na boi panungkuna. Emma tutu. Asa dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan. Badanmu ma antong berengku dohot borungku na so jadi sirang. Tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu parhorasan nang tu panggabean. Songon i ma hata sian hami, songon panjalo tintin marangkup marga Sitompul. On pe hupasahat hami ma tu hamu ampara sidoli. Sidoboti ma hami. Mauliate ma di hamu haha parhundul nami marga Sitompul. Alai ro ma hami manomba haha parhundul nami. Baen hamu ma musik na hombar tu bariba i. Marbaris ma. Santabi ma amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna ontangan na marsahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon mandapothon hamuna tulang ni pangolion. Na pasahathon tintin marangkup on na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni ahu tulang, baen panjomuran ni rere. Sangap do i boru ni tulang, boru ise pe dialap bere. Sangap do i boru ni tulang, boru ise pe dialap bere. Nunga udur be hami dohot parboruon mandapothon hamuna tulang ni pangolion. Na naeng pasahathon tintin marangkup on na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni ahu tulang, baen panjomuran ni rere. Sangap do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Horas. Hupasahat hami ma tu hamu amangboru. Las rohanami lae dohot ho ito. Alani i ma pasahatonnami ma adat pamoruon tu hamu. Na marhitehon naung gabe parumaenmu borunami boru Rajagukguk. Helanami na gabe, anakmu na gabe helanami. Pangidoannami tu Tuhan, anggiat ma rumah tangga na denggan nasida tu tingki na ro. Laos alani i ma lae dohot ho ito, huboan hami ma ulos na ganjang, ulos torop rambu dison. Martangiang do hami tu Debata. Sai anggiat ma mangulosi badanmuna on tu tingki na ro. Didongani Tuhanta tong gabe mangulosi tondimu. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma umurmu tu angka tingki na ro. Songon hata ni natuatua, bintang na rumiris tangkup ni ombun na sumorop di dolok na di Purbatua. Tu angka tingki na ro, di anakmu helanami, di parumaen borunami, anak diri, boru torop, tongtong ma donganmu ma i hatop sahat tu saur matua. I ma ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma mangulosi badanmu, torop ma pinomparmu tu angka tingki na ro. Tung songon on pe lae dohot ho ito, tipis ni ulos na hupasahat hami on, mamasumasu ma Amanta Debata, mangkinorhon ma i, dipahapal ma antong pasupasuna i tu hamuna dohot tu pahompunami dohot anakmu dohot parumaenmu. Amang na malo nami. Gabe tulang, gabe. Baen ma na partus i. Ai boto ora i. I do, dia tutu hali, i do. Ulos pasamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae silarsapon, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pasamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala pengpeng saur matua hita on. Anakmi nunga gabe laku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Ampas hirim ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Horas. Baen hamu jo amangboru Sitinjak parbue pir i di pinggan. Bojo parbue pir. Parbue pir. Oh. Jadi songon i ma lae dohot ho ito. Gokan nami ma songon hata ni natuatua. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, joptop. Pir ma tondimuna tu angka tingki naeng ro, lujuluju ma dohot panamotan. Asa sahat solu, sahat tinogu tu bontean, nunga dipasahat hami ulos pansamot on tu angka tingki naeng ro. Leleng ma hita mangolu, sahat ma luhut dalan tu parhorasan. Horas ma hita. Horas. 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 Di helangku dohot di borungku. Mudah-mudahan lah ke depan jadi keluarga yang baik, keluarga Sitiruon. Andalkan Tuhan di rumah tangga kalian. Di ho borungku, burju ho marsimatua. Manang na boha pe boru, ingkon lambok do ho. Apalagi kalian orang yang serba sibuk kerja, apalagi kau Juli, jam 6 pagi udah kuliah. Jadi mesti pintar, apa pun itu pintar. Jangan diambil dalam hati. Apalagi kau, borungku si Juli, kaulah perempuan di tengah-tengah keluarga Sitinjak. Di keluarga mertuamu. Jadi kau mesti pintar manganju adik-adikmu. Jadi di las ni rohanami, di helanami dohot borunami, dison diboan hami ulos na ganjang, ulos torop rambu. Andorang so pasahat hami on tu hamu, songon hata ni situatua ma dohononnami, bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop, anak pe di hamu riris, boru pe antong torop, donganmu saur matua. Pinantikhon hujur ma di topi-topian, tu dia pe mangalangka helangku dohot borungku, sai tusi ma dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, ditogu tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu jala horas-horas. Emma tutu. Jadi asa dipahophop hami ulos nami on, parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe tulang, gabe. Gabe. Tubu ma laklak dainang, tubu singkoru, tubu ma anak ho inang, tubu amboru. Asa marluga ma hamu di sada solu, mangalului na ringkot. I do. Baen cengkokna i. Tarida baen cengkokna i. I do. Olo. Sai hot ma ho di hatuaonmi, tadingkon haposoon tua pangalaho. Burju ma ho boru, marsimatua. Asa tanda ma ho inang boru ni raja. Tinggalhononmu ma boru hami natuatuamu. Ai nunga ro be rongkapmi helangku siadopan i. Borhat ma ho tiur mangallang hami. Manang di dia pe marhuta ho muse. Huboto hami, hela na burju do hamu. Ala nunga leleng hutanda hami hamu. Ndang hea huboto hami na gabe laias sikapmuna tu hami. Jadi songon i ma torus burjumuna amang hela sahat tu joloan on. Jadi nuaeng pe amang hela, pasahatonnami ma mandar hela on, pangke hamu ma on tu angka ulaon adat. Ndang dohot marsiketer. Ianggo mandar hela on, tung na so jadi boanonmu tu parjujian i. Ianggo mandar hela on, na ingkon boanonmu tu paradatan i. Oke, Mas, silakan tuanmu. Hupasahat. Hela na burju. Mauliate ma tulang. Muse Pak Leo Sitinjak boru Bagariang. Bapak Argado Sitinjak boru Ginting. Musik. Pak Kalsia Sitinjak boru Siburian. Bapak Alvaro, Pak Rizal Sitinjak boru Nainggolan. Oke, nga sahat pamarae amangboru. Sada angka ni bulu godang tanggo pinetethon. Sai tubuan anak dohot boru ma laengku. Sitongka panaek na het on. Ulos on pasahatonnami ma. Amang pandenami, baen damang ma musik na hombar tusi. Mangihut ma amangboru. Ganjang na bulung ni tobu. Marbunga adong matua. Sai siganjang umur ma hamu tu joloan ni ari on. Jala sahat hamu tu na saur matua. Musik, baen hamu na hombar tuson. Tahamauliatehon ma tu Debata di ulaonta apala di tingki on. Las rohanta marolopolop ma tondinta tong tutu. Alani i ma, di naung pinasahatmu adat tu hami, hulahulamu marga Rajagukguk, tontu pasahatonnami ma adat. I ma na marhitehon ulos torop rambu, ulos na ganjang. Mangido do hami tong tu Debata, jala ditangahon hami do on ulos pangkohop, ulos na ganjang on, sai anggiat ma las roha ni badanmu, mangulosi tondi ma on, mangulosi badan tu angka tingki naeng ro. Molo tung songon on pe angka amangboru namboru, na boi tarpasahat hami martangiang hita tu Tuhan, tu angka tingki naeng ro, boi umbagas sian on pasahatonnami. Pos rohanami, marsitangiangan hita, lumobi tu pahompunami on, asa gabe on tu angka tingki naeng ro, mangihut songon hamuna, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru tu angka tingki naeng ro. Asa dohononnami ma, asa turtu ma na, asa bintang ma na rumiris tu angkup ni ombun na sumorop. Hinorhon ni ulaonta on, di hamuna angka amangborunami, anak riris, boru tong torop. Asa sahat solu, sahat tinogu tu bontean. Hupasahat hami ma ulos on tu hamu, sahat ma hita horas tu panggabean, baen musikna i. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i. Denggan ulaonta apala di tingki on. Jadi tu borunami si Juli, Sebenarnya kalau Opung itu memang pingin kali mau ikut untuk melihat acara pemberkatanmu dan pelaksanaan adat pada saat ini, ya. Tapi bagaimanapun itu rencana dia. Tapi karena memang situasi kesehatan Opung yang sudah 82 tahun, dia nggak bisa ikut karena memang banyak penyakit dia. Cuman pesan Opung, dia senang. Molo boi au duan, molo marujung pe ngolungku nian, jolo angka anakmuna, borumuna bawa baju marhasohotan, ninna. Jadi Juli yang kedua lah ini. Ya, yang kedua lah cucunya panggoarannya yang telah menikah. Jadi pesan Opung dari Pematang Siantar, baik-baik lah ya, Nang, ya. Apapun yang menjadi kekurangan dari hela harus diselerasikan. Aku tahu kau itu guru. Guru sudah pasti lebih pintar karena ilmu psikologinya lebih tinggi. Itunya pesan Opung. Opung itu sangat bangga melihatmu dan mudah-mudahan keluarga kalian keluarga yang berbahagia. Opung ada pesan memberikan cincin kepadamu. Tak seberapa ini, tapi kasih sayang Opung sama kalian semua cucu-cucunya tetap dinampakkan di dalam tengah-tengah keluarga kita, keluarga Rajagukguk, ate. Jadi pesan Opung, baik-baiklah. Tung so sadia pe nilean ni Opung on, las ma roham, ate boru. Sititik sigompa, golang-golang pangarahutna, tung so sadia pe on, las ma roham manjalo, ate. Las di bagasan tingki on ma las rohanami. I ma na mamboan dohot ulos torop rambu. Sian angka simatuam, sian hami angka ompungmu, kebetulan adong do kiriman ni. Dohot sude rombongan ni Rajagukguk nuaeng dison, hubereng nga dison nuaeng, dohot angka rombongan ni namborum, dohot pomparan ni Pinggan Pasu na adong se-Kota Madya Batam on. Dipasupasu Tuhanta ma antong hatop hamu. Tubuan anak ma hamu antong, tongtong mangihut ma dohot tubuan boru. Di bagasan ni ma na marhitehon ulos on, ulos na ganjang sitorop rambu on, mangulosi badanmuna on dohot mangulosi tondimu. Jadi nuaeng pe amang parmusik nami. Di ho amang pangoli, marlas ni roha ma sadari on, sisolhot ni angka tondongmi, di na manjalo pamasumasuon ho dohot oroanmi. Sian bagas joro ni Tuhanta i, marhite naposona i. Ho amang pangoli, haholongi na diolimi, anju ibana di hagaleonna, togutogu ibana maranak nang marhuria i. Asa gabe soripada sipujion na pantas marroha i. Sai gabe jala horas ma hamu maranak nang marboru. Saur matua parsaripeonmu, dipasupasu, dipasupasu Tuhan i. Antong pasahat hadirionmu tu Tuhan i asa tude ngolumu. Jala ramoti hata ni Tuhan i, nang poda ni, nang poda ni natuatuami. I do. Dung sidung annon bona suhut, tu hita ma pomparan ni Rajagukguk, boru, bere nang dohot ibeberena. Suang songon i ma nang dongan sahutanami. Dongan sahutanami, asa rap udur ma hita di na pasahathon angka na naeng sipasahatonta tu borunta nang dohot tu helanta. O amang parholi, marlas ni roha ma sadari on, sisolhot ni nang angka tondongmi, di na manjalo pamasumasuon ho dohot oroanmi. Sian bagas joro ni Tuhanta i, marhite naposona i. Ho amang pangoli, haholongi na niolimi, anju ibana di hau, togutogu ibana maranak nang marhuria i. Asa gabe soripada sipujion na pantas marroha i. Sai gabe jala horas ma hamu maranak nang marboru. Saur matua parsaripeonmu dipasupasu, dipasupasu Tuhan i. Antong pasahat hadirionmu tu Tuhan i asa ture ngolumu. I do, i do, singkop baen, to, i do. Jala ramoti hata ni Tuhan i. Nang poda ni, nang poda ni natuatuami. Olo. Hehe, mada. Asom siala ulu i na parbue ni palang di toru so tardungdung timpona i sialang-alang. Ateate na guntur andigan pe marhasonangan, huta mangan so mangan asal ma tulus angan-angan. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bembeng, balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bembeng. Ai, bato gondang o. Bulung ni sarindan labe-labe ia hujolo, ito siporiban da parengkel ia hujolo. Bulung ni sarindan labe-labe ia hujolo, ito siporiban da parengkel ia hujolo. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bembeng, balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bembeng. Oh, tu dia ke. Asom siala ulu i do parbue ni palang. Taba maju saotik, taba maju saotik. Timpona i sialang-alang. Ateate na guntur andigan pe marhasonangan. Ora mangan sora. Mauliate ma, nuaeng sahat ma di hita, horong ni hita raja guguk boru, bere dohot bere-bere na adong di Pulo Batam on.